Фӏэхъус гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Республикэм и къэрал телевидение нобэ щолажьэр Налшык къалэ. Нобэ дрихьэщӏэщ сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ Црым Руслан. Узэрысурэтыщӏ цӏэрыӏуэм нэмыщӏу иужьрей зэманым куэду адыгэбзэм, адыгэ псалъэ къэхъукӏэм, адыгэ философием куэду уелэжьу ауэдэ зэхэтхауэ ауэдэ хъыбар диӏэкӏэрэ аращ ди къэкӏуэныгъэр зытедухуари, абы узэрыхуэкӏуа щӏыкӏэр. Ярэби, мы адыгэбзэ хыфӏадзэжауэ жыхуаӏэу иджыпсту жылэр зытегузэвыхьыр дауэ нэхъри къегъэщтэжа хъуну, уэри абы утолажьэри, сыткӏэ нэхъ дегъэхьэха хъуну адыгэбзэм щӏалэгъуалэр? Ди бзэмкӏэ мыуэдэ гъэщӏэгъуэну нобэ зетхьэ хъуауэ псалъэ зытӏущ хэтщ. Псалъэм щхьэкӏэ, зи гупкӏэм исым и уэрэд жыӏэ, къэбублэ хабзэщ, зегъэуби убын пӏыж. Мис ауэдэ псалъэхэмкӏэ, ауэдэ псалъафэхэм къыхэкӏыу, абы къыбгъэдэкӏыу, ар ди фӏэщ хъужщ аби, зи гупкӏэм исым и уэрэд жытӏэурэ, къэбублэр хабзэ жытӏэурэ, зедгъэубрэ ди бын тпӏыжурэ, бзэр тӏэщӏэхуа хъуа. Ауэдизкӏэ тӏэщӏэхуа хъуащи, иджыпсту дыкӏэлъыщӏэпхъуэкӏи дыкӏэлъыщӏыхьэжынуи си фӏэщ хъукъым. Бзэр дызэрыгупсысэ ӏуэхугъуэхэр дызэрыгупсысэ гупсысэ къызэрытхуэкӏуэ ӏуэхугъуэр дэ димыбзу, нэгъуэщӏыбзэкӏэ дыгупсысурэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ дызэгупсыса иужькӏэ ар адыгэбзэкӏэ зэтхъуэкӏыжурэ, ауэдэу дыпсалъэу дыхъуа. Ар тхьэмыщкӏагъэшхуэ. Адыгэбзэкӏэ умыпсалъэм, умыгупсысэм, абы адыгэбзэр езыр мыгупсысэ нэужь, дауэдизу укӏэлъыщӏэмыпхъуэми, дауэдизу къеплъэфэкӏыну ухэмытми, къыбдэгъуэгурыкӏуэнукъым. Узэрымыгупсысэ бзэр уэ езым къызэримыпэсыжу хъуну. Аращи, япэ дыдэрауэ езы унагъуэм деж щегъэжьэн хуей, шэч лъэпкъ хэмылъу. Зыми, сэ псалъэм щхьэкӏэ, сэ си еплъыкӏэщ жысӏэр иджыпсту. Зыми ущыгугъ хъунукъым, щхьэкӏэ щытым, дызыщыгугъыну дэ ди гугъэхэм ди бзэр ӏумпэм ящӏ, дэ абыкӏэ дымыпсалъэу ящӏар. Узыщыгугъыну дэ ди гугъэхэм. Мыдрейуэ зыми ущымыгугъыу уэ уадыгэу щытымкӏэ. Япэ дыдэу адыгэ узыщӏыр нэгъуэщӏ зыри щыӏэкъым, хабзэти, бзыпхъэти зыгуэр жыхуэпӏэр ар бзэм къыпкърыкӏыура, бзэм къыбгъэдэкӏыура. Бзэр щымыӏэ нэужь уэри хабзи бзыпхъи щымыӏэну. Адыгэм жеӏэ, бзэр тебзэщи, хабзэр абы и щӏэбзэрщ, жери. А тебзэр щымыӏэу и щӏэбзэр дауэ зэрыщыӏэнур? Аращи, бзэр унагъуэм деж къыщежьэри, зыми щхьэщихкъым цӏыхубзым. Унагъуэм сабийр зыпӏри сабийр къэзыгъэхъури нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, цӏыхубзыра, цӏыхубз закъуэра. Икӏи абы унагъуэ зрилъэфэным нэмыщӏкӏэ, езыри цӏыхухэм яхэтыным нэмыщӏкӏэ, а къалэнри къытохуэ. Ди жагъуэ зэрыхъункӏи, нэгъуэщӏ хэкӏыпӏэ диӏэкъым. Къытохуэри, ар къызыгурыӏуэ цӏыхубзу жэ. Лъэпкъыр дэзыхыжын цӏыхубзу ауэдэу къыщӏэкӏым, уэри абы Тхьэм и шыкуркӏэ дэ зыри жыдмыӏэми, дэ зыри дыхэмыпщэфӏыхьми, дыжедмыӏыхьми, езым ищӏэм ар. Ауэ мыдрейуэ ар къызыфӏэмыӏуэхум, уэ сыти хуейми жеӏэ, уэ зыкӏи къомыдэӏуэну. Аращи. Ара атӏэ ущӏыхэувар бзэ джыным, Руслан? Абы сытым ухуиша? Ар зи ӏэужь-лъэужьыр ныбжьэгъу гуэр диӏэщ дэ, мо Тыркум щыпсэууэ Берхьэ Хикмэт жери. А Хикмэтыр мыбы къэкӏуауэ дахэ-дахэу бзэр имыщӏэжу, къыгурыӏуэу, ауэ мыпсэлъэфу зыгуэрым мыбы къэкӏуауэ мызэ-мытӏэу си мастерскойм къыщӏыхьащ ар, япэ дыдэ къыщыкӏуам щыгъуэ. Ауэ сытми дыуэршэрурэ зыгуэрурэ зыгуэр бзэм теухуауэ упщӏэ гуэрхэр къыдиту, упщӏэ гуэрхэр игъэуву, ауэдэт, дахэ-дахэу мыпсэлъэфу, ауэ ауэдэу игъэуву, набдзэгубдзаплъэт езыр цӏыху гъэщӏэгъуэнт. Философиер фӏыуэ пкърытт, француз философиер. Фӏыуэ ищӏэт, жысӏэм пцӏы сыупсынкъым, нтӏэ иджауэ зыгуэр ауэ арати. Ежьэжри, а, щежьэжым щыгъуэ адыгэбзэр философэбзэщ жиӏащ, сэ ар философэбзэу згъэпсэлъэнщ, жери, уей, мы щӏалэм зыгуэрхэр и гугъэм езым псэлъэф мыгъуэу жысӏэурэ ауэдурэ кӏуэжри, илъэс зыщыплӏкӏэ и хъыбар зыри зэхэтхакъым. Илъэс зыщыплӏ нэужьым адыгэбзэ макъыбзэ жери адыгэбзэм революцэ щищӏауэ жыпӏэ хъуну. Абы ищӏам ныкъусани яӏэм жыпӏэ нэужь пцӏы упсынщ, ауэ абы ищӏар революцэу жыпӏэ хъуну. Сыт хуэдэ революцэми ныкъусаныгъэ зэрыхэтыр. Тхылъ къыдигъэкӏар апхуэдэу, тхылъ къригъэхьар. А тхылъым иджы макъ къэсыхункӏэ адыгэбзэм мыхьэнэ гуэр зэриӏэм, макъ къэсыхункӏэ зыгуэр къызэрикӏым ипкъ иткӏэ адыгэбзэм еплъын япэ дыдэ щӏэзыдзар адыгэхэм щыщу. Абы гу лъатат нэгъуэщӏ зыгуэрым, Мизэрош жери щӏэ 20 гъэхэм Мессерош, нтӏэ, цӏэрыӏуэ гуэр бзэщӏэныгъэм хэта. Абыи гу лъитат абы. Ауэ ӏуэхугъуэ гуэрхэр зэрыщыӏэм, ауэ абы щыгъуэм ауэдэу убгъуа хъуатэкъым а ӏуэхугъуэр. Сытми мы Берым а ӏуэхугъуэр иукъуэдийщ аби, абы теухуауэ тхылъ къыдигъэкӏри, Абы теухуауэ къыдигъэкӏа ӏуэхугъуэр, абы иукъуэдия ӏуэхугъуэр апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэнти, адэкӏэ умыкӏуэтэнкӏэ ӏэмал имыӏэу ауэдэ упщӏэхэр къэува хъуат. Абы къигъэува упщӏэхэр зыщӏыпӏи кӏуакъым, нобэ къыздэсми абы елэжьын хуейуэ щыт. Моуэ маплъэр, абыми зыгуэр елъагъури, а илъэгъуар зэрилъэгъуам ипкъ иткӏэ макъ гуэр жеӏэр аби, а макъыр абы фӏещри, а макъыр фӏища иужькӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым ар къыдеӏыгъри, аитӏур зыгуроӏуэри, абы япкъ иткӏэ зыгурыӏуа иужькӏэ а макъыр ара хуэдэу. Пцӏыр. Звук-знак системэр бзэ къэсыхункӏэ, жери-щӏэ, ар ягъэувауэ къокӏуэкӏ лингвистикэм. Иджы звук-знак системэ щыжыпӏэм дей звук къэсыхункӏэ знак мэхъур. Системэщ, звук-знак системэ. Звук къэсыхункӏэ знак мэхъур. Значит, мы бзэм узэреплъын хуейр, бзэм узэреплъын хуейр ӏэмал имыӏэу семиотикэ ӏуэхугъуэщ, знак ӏуэхугъуэ, символ ӏуэхугъуэ. Символикэ. Ар дэ дпэгъунэгъущ, сурэтыщӏхэм, зыгуэрхэм нэхъ пэгъунэгъу. Семиотикэ ӏуэхугъуэкӏэ еплъын хуей мэхъур. Семиотикэкӏэ уеплъын щӏэбдза иужькӏэ. Макъ къэсыхункӏэ зыгуэр къызэрикӏым ипкъ иткӏэ, семиотикэм зэрыжиӏэр гъэщӏэгъуэн дыдэу Лосев жери зы философ гуэр щыӏа, дунейм ехыжар куэд щӏауэ. Абы итхам хуэдэ аксиомэ тӏощӏрэ хы итхащ аби, ауэдэ зыри щыӏэкъым. А аксиомэ тӏощӏрэ хыри зыми къагъэсэбэпкъым, щхьэ жыпӏэу щытым, а макъ къэсыхункӏэ зыгуэр къикӏыу, абы къикӏыр иджыри плъагъуу, Абы утепсэлъыхь хъуну зыри бзэ нобэ щыӏэжкъым. Хотя щыӏэн щыӏагъэнкӏи мэхъур, щхьэ жыпӏэу щытым, латиныр уигу къэгъэкӏыж. Алыф, бетэ, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Кириллыр абы къытраӏущӏыкӏауэрат, абы къытрабзыкӏауэрати, ари уигу къэгъэкӏыж кириллри Ази, буки, веди. Иджы аз, буки, веди, алыф, бетэ жиӏэ ӏуэхугъуэхэр-щэ, абыхэм макъ къэсыхункӏэ а ятхам зы мыхьэнэ гуэр ирату, мыхьэнэ гуэр щхьэхуу, езы макъыратэкъым. Макъым и мыхьэнэ гуэр иджыри воспоминание хуэдэу, гукъэкӏыж хуэдэу иджыри бзэм иӏэт. Ар алфавитыр щызэрагъэпэщым щыгъуэ. Ауэ, ауэ езы макъым и мыхьэнэ дыдэр яфӏэкӏуэдауэ, щымыӏэжу, ауэ макъым мыхьэнэ гуэр зэриӏэр иджыри ящӏэжт, а ящӏэжыр кӏэщӏатхэщ макъхэми ар ятхауэ щытар. Абы къытратхыкӏкӏэми кириллри ауэдэ зыгуэру гукъэкӏыж ӏуэхугъуэ хуэдэу. Кӏэлъыгъэхуэбэж хуэдэу-щэ, ауэдэу ятхауэ жыпӏэ хъунущ. Икӏэм-икӏэжым мы кириллыр Пушкиным и ужькӏэ, Пушкин зэманым и ужькӏэ псалъэмэкӏэ кириллыр къэтщтэнщи, а жыхуэтӏэри ӏуахыжщ аби, азти, буки, веди, ари ӏуахыжыпэри, къагъэнар мо абсолютно абстрактну зыри къимыкӏыжу, макъ къэсыхункӏэ абстрактнэ дыдэу ауэдэ знак системэщ. А знак системэр иджы уэ дэрэ дытӏысрэ къэдгупсыса хуэдэу. Къыпхуэгупсысыну зыгуэркъым. Сыт щхьэкӏэ жыӏэт, сэ щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, макъ къэсыхункӏэ знакыу щытым, знак къэсыхункӏэ зыгуэр къигъэлъагъуэу щытым, зыгуэрым хуэ знакыу щытым, зыгуэрым игъэ знакыу щытым. Ар зыгъэзнак, ар зыхуэзнак ӏуэхугъуэхэр хотя бы пщӏэн хуей, къигъэлъагъуэу щытын хуей. Езы знакыр езыр, знакыр информациеу, сигнал, коду зыпкърылъщ сыт хуэдэ знакри. Ар утӏысу къыпхуэгупсысыну зыгуэрым. Ахэр зиӏысыр умыщӏу. Иджыпсту дытопсэлъыхьри-щэ, уи акъылым къитӏэсыну дэ нобэ а знакри зиӏысыр зэрытщӏэм хуэдэу, информациери зиӏысыр зэрытщӏэ хуэдэм хуэдэу, сигналри зэрытщӏэ хуэдэм хуэдэу, макъыр знакыу зэрытщӏэм хуэдэм хуэдэу къыдгурыӏуэкъым нобэ, гурыӏуэгъуэкъым нобэ. А жыхуэтӏэм утепсэлъыхьыну цӏыхум яжепӏэну гурыӏуэгъуэкъым. Иджы а дэ дызытепсэлъыхьыр мыгурыӏуэгъуэу цӏыху ар къызыгурымыӏуэм тӏысу ауэдэ системэ къигупсысыну къызыщыгъэхъут. И псэлъэн щыщӏадзэм щыгъуэ къызыщыгъэхъут ар ауэдэу къэхъункӏэ. Ар уи фӏэщ пщӏыну гугъущ. Бзэр къэбӏурилъхьауэра жызоӏэ. Бзэр къэбгупсысауэраӏым, фӏы пщӏауэраӏым, ӏей пщӏауэраӏым. Бзэхэм итӏанэ уэ университетым фрагъэджа бзэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, сыт хуэдэ бзэ щыӏэу щытми, бзэхэм зиужьураӏым, бзэхэр зиубгъуура бзэм. Заубгъури мыкӏуэ-мытэ мэхъур, земыкӏуэжыф мэхъур. Бзэ псалъэмкӏэ англыбзэм нобэ Оксфорд псалъалъэ къыдагъэкӏам псалъэу 700 000-хэм щӏигъу хэтхэщ. 700 000 псалъэу дауэ узэрилэжьэнур? Дауэ? Зиубгъуӏуа мыкӏуэ-мытэ Цӏыхур зэрылэжьэфынур минитӏ, минищ нэхъыбэкӏэ урилэжьэфыну зыгуэркъым, урипсэлъэфыну, къэбгъэсэбэпыну. А минитӏ-щы щыхъум дежэ, иджыри къыпхуэӏурыщӏэнкӏэ хъун бзэр, узыхуей пхуищӏэнкӏэ хъун, бзэмкӏэ гупсысэнкӏэ хъун, ауэ 700 000, 700 000 щыхъум дей уэри бзэр, бзэр сощӏэ жыӏэу жыпӏэну гугъу мэхъум. Земыкӏуэжыф мэхъу бзэри, мыгупсысэжыф мэхъури, малӏэ бзэр, зэпкърощэщ, нэгъуэщӏ бзэхэр къыхокӏ абы. Латиным а англыбзэ дыдэр къыхэкӏауэрэ, французыбзэ нэгъуэщӏ къынэмыщӏ. Бзэр езырщӏэ гупсысэщ, бзэр щӏэныгъэщ. Бзэр гупсысэр, щӏэныгъэр къыбощтэ бзэр е къапщтэкъым. Иджы бзэм езым и гупсысэ иӏэж, и щӏэныгъэ иӏэжщи, е ар къыбощтэ, е къапщтэкъым, е абыкӏэ упсэу, е упсэукъым. Ара зэрыхъур. Мы узэлэжь псор бзэ щӏэныгъэлӏхэм къыбдащтэрэ, Руслан? Уэлэхьи, ауэдэ ӏуэху щымыӏэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Иуаныкъуэ Нурбий жери зы егъэджакӏуэшхуэ Къэбэрдейм исщ бжьэдыгъулӏ. Ауэдэ гупсысэхэм хуэкӏуат Иуаныкъуэри. Ауэ а зэманым дзыхь ищӏыщаӏым къахилъхьэну. Хэзэрыхьауэ улажьэу фэ птетщ. Сэ нэхъыбэу нобэ сызэлэжьар пшыналъэра. Илъэситӏ-щы хъуауэ пшыналъэми сыкъыхыхьауэ, бзэм и лъэныкъуэкӏэ, бзэм и еплъыкӏэмкӏэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ гуэрхэри къызигъэлъэгъуауэ пшыналъэм зы пшыналъэм тӏэкӏу селэжьауэ жыпӏэ хъуну. Нэхъ убгъуауэ къыджепӏэфыну пшыналъэм узэрелэжь щӏыкӏэр? Пшыналъэм сэ мыпхуэдэу жыпӏэ хъуну. Сыщыхыхьам щыгъуэ сыщӏыхыхьа щхьэусыгъуэр селэжьын ӏуэхугъуэтэкъым сыщӏыхыхьар. Анимацие гуэр щӏын хуей хуэдэу зыгуэрым зыгуэрхэм кърахьэжьати, абы ипкъ иткӏэ сыхыхьа хъури, сыкъыхэмыкӏыжыфа. Анимацэри хъужаӏым, щхьэусыгъуэ гуэрхэр къэхъущ аби, щхьэусыгъуэр сэ ауэдэу къысфӏэӏуэхуаӏым, ауэ сыхыхьа хъуати, сэ сыкъыхэмыкӏыжыфу сыхиубыдауэ сыхэтуращи, а сызыхиубыдауэ сызыхэт ӏуэхугъуэм мы бзэм ипкъ иткӏэ сызэлэжь ӏуэхугъуэри зыгуэрурэ Абы и лъэныкъуэкӏи сеплъын щӏэздзэщ абыми контекст гуэр иӏэу хъуа пшыналъэм. Иджы а контекст сэ слъэгъуа пшыналъэр, сэ слъагъуу щыта пшыналъэмрэ сэ слъагъуу иджы сэ слъэгъуа пшыналъэмрэ зытемыхуэу хъуа. Абы ипкъ иткӏэ пшыналъэ жыӏыкӏэ, пшыналъэ щытыкӏэ, пшыналъэ ӏуэхугъуэхэр Къэспщытэж зэрыщыту нобэ къыдагъэкӏауэ щыӏэхэри, абы ипкъ иткӏэ сэ си еплъыкӏэ гуэр хуэдэу, хъыбару щыӏэхэри, пшыналъэу щыӏэхэри, пшыналъэбзэ дыдэкӏэ мо Хьэтӏохъущокъуэм итхыжа а пшыналъэу-щэ абы едзыгъуиплӏ итхауэ щыта 1102 гъэм. Абырэ нэхъ къабзэ диӏэкъым мыдрей Советскэм щыгъуэ къыдагъэкӏахэм елъытауэ. Мо кӏахэмкӏэ Хьэдэгъэлӏым итхари псо гуэри сыхэплъэщ, сыныхэплъэри. Сэ езым си еплъыкӏэущӏэ къыхэзгъэкъэбзыкӏыу мыр пшыналъэ дыдэщ, мыр сэ си еплъыкӏэщ жысӏэущӏэ, ауэдэу зы линие, зы композицие, ауэдэу сыубзыхуауэ щытура. Ара си лэжьыгъэр. Нобэ абы и кӏэм сриплъауэ жыпӏэ хъуну. И кӏэм нэбгъэсауи, хьэмрэ? И кӏэм, нтӏэ, и кӏэм нэзгъэсауэ. Ар ӏэрытхыу птха дунейм къытехьа? ӏэрытхыу стхауэ, нтӏэ, щытщ. Къыдэкӏагъэ? Хьэуэ. Иджыри абы нэсаӏым. Иджысту къытезгъэзэжым, сытеӏэзэщӏыхьыжым, тезгъэзэжым, сытеӏэзэщӏыхьыжу ауэдурэ пшыналъэбзэр езыр абы ещхьу зыгуэр птхын гугъуу къыщӏыбодзэри, арщхьэкӏэ езы дыдэм езым и унафэ къыпхуищӏу щӏедзэ, бзэм унафэ къыпхуищӏу щӏедзэри, а бзэм Ухэтурэ езым къыбжиӏэхэр пщӏын щӏыбодзэри, абы кӏэи пэи яӏэкъым иджы. Уэ усэ птхыураӏым, уэ узыхуейр пщӏыураӏым, уэ зыгуэр уигу илъу пщӏыураӏым, езым къыбжиӏэр бгъэзащӏэурэ ауэдурэ укӏуэра. Уэ узыхуэзэн хуейуэ къэслъытэр иджысту, Руслан. Нарт пшыналъэм елэжьыну зегъэхьэзыр символика нартской нартской музыки жери. Брат Хьэсин, ди еджагъэшхуэм. Уэ уи лэжьыгъэмрэ абы и лэжьыгъэмрэ зэпэджэжыну пӏэрэ? Сэ жысӏа къудей, абы и тхылъ иужьрей дыдэу къыдигъэкӏар ара си гугъэщ. Сэ ауэдэу къысщохъур. Къуалэбзухэм теухуари. Ди гуапэ Ар къысӏэрыхьати. Телъу тлъэгъуат дыщыгуфӏыкӏэ. Къысӏэрыхьат, ауэдизкӏэ сыгуфӏащ абы и лэжьыгъэ ищӏами, щӏэ нычэдибэ сепсэлъа, игъащӏэм семыпсэлъауэ Сытегушхуэщ аби, нычэдибэ сехъуэхъуауэрат аби, къызжиӏащ ауэ жыпӏахэр. Уэри абы игу илъхэр ищӏу щытым лэжьыгъэшхуэ ищӏыну, иджыри Тхьэм хущӏигъэхьэ, Тхьэм дигъэлъагъу. Тхьэм игъэпсэу. Тхьэм дяпэ куэдрэ иригъэт. Фызыхуэзам гъэщӏэгъуэн куэд зэжыфӏэну. Зэи дызыхуэмызауэ дзыхь сщӏы, си дзыхьи езгъэз, езыми дзыхьи къызигъэзщ, абыми игу илъхьэри къызжиӏа хуэдэу. Ауэдэ цӏыху щэджащэу щиӏэхэм я куэд и уасэри. Мы иджы узэлэжь, узэджэ абджыхэр нэхъ зэман иубыду уэ нэхъ уи сурэт щӏыныр нэхъ дэдзыха пщӏауэ пӏэрэ, Руслан? Зым ущыхуэзэшым дей нэгъуэщӏ бощӏ, нэгъуэщӏым ущыхуэзэшым дей. Мыбы утезашэмэ сурэт уощӏрэ? Лъагъуныгъэ сыт бгъэлъэгъуа иужьрей лъэхъэнэм? Мы пшыналъэм теухуауэ, мы пшыналъэм и тхыгъэр, пшыналъэм и тхыгъэр щызуха зэманым, пшыналъэр зэрызухам хуэгъэзауэ езы пшыналъэм теухуауэ зы мазитӏ хуэдизкӏэ зызгъэхьэзырщ аби, мазитӏым къриубыдэу сщӏа лэжьыгъэхэр къэзгъэлъэгъуауэ щыта. Иджы абыхэм сыпэрыувауэ мы мазитӏу зы илъэситӏ хуэдиз хъунщ. Абы текӏуэдэну зэрыуэдэу зытезухуауэ сурэт гуэрхэм солэжь. Сурэтхэм нарт Нарт пшыналъэм теухуауэ. Нарт пшыналъэм теухуауэ. Ар зэрыфӏы дыдэт уеплъынуи, плъагъунуи. Ну, Тхьэм жиӏэм тлъагъунщ. Тӏэ тлъагъунщ, сэ жиӏэм-тӏэ. Дунейр щӏэщыгъуэрэ гъэщӏэгъуэнрэ щӏэныгъэ телъыджащэрэ дуней телъыджащэ дунейм тету дунейм техуэкъым. Сытым хуеджэн щхьэи, сытым хуэгъэпсауэ ягъэсэн щхьэи сабийхэр бджыну, блэжьыну гъэщӏэгъуэн куэд дыдэ дунейм тетщ. А псор электроннэ ӏэмалым псо дыдэри пхуихыну гъэщӏэгъуэн псори зэрыт тхылъращи, тхылъыр фӏыуэ ялъагъуу есэн щхьэ сыт яжепӏэнт щӏалэгъуалэм? Сабийхэм, еджакӏуэхэм сэ захуэзгъазэу сэ жысӏэфынур зы псалъэм. Япэрауэ, Адыгэбзэ ӏуэхугъуэращи, сэ нобэ къызэузри, лъэпкъым къыдэузри адыгэбзэра. Сэ си жагъуэ мэхъу псалъэмэкӏэ. Адыгэ ӏуэху, адыгэ ӏуэху щыӏэ хуэдэу, адыгэ ӏуэхур зы щӏыпӏэ дей щыӏэ хуэдэу, адыгэ ӏуэхур уэ уи дей щымыӏэ хуэдэу, уи щхьэм дей щымыӏэ хуэдэу. Ар нэгъуэщӏым ищӏынщ. Зы щӏыпӏэ дей уэрамым е бгыщхьэм удэкӏмэ адыгэ ӏуэхуу, е псым утехьэмэ адыгэ ӏуэхуу, е гъуэгум утехьэмэ адыгэ ӏуэхуу, уэ уи щхьэм теухуауэ узыщӏэгупсысыжынымрэ уи бзэр пщӏэжынымрэ ар мыадыгэ ӏуэху хуэдэурэ ауэдэу егупсысхэр сэ сфӏэкъабылкъым. Япэ дыдэрауэ адыгэбзэ. Адыгэбзэр уэ сыт сыт хуэдэ бзэ умыщӏэми, адыгэбзэ умыщӏэ нэужь сэркӏэ зыри мыхьэнэ иӏэкъым. Бзэ, урысыбзэ зыщӏэ, инджылыбзэ зыщӏэ, хьэрыпыбзэ зыщӏэ, тыркубзэ зыщӏэ, а бзэ ящӏэхэмкӏэ щӏэныгъэшхуэ зиӏэ цӏыху куэд щыӏэщ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. А цӏыху куэд щыӏэхэм нэгъуэщӏыбзэкӏэ, езым я бзэкӏэ. щӏэныгъэ зыщӏэ цӏыхухэм фӏыщӏэшхуэ яхуэфащэщ. Ар инджылыз ирехъу, урыс ирехъу, нэмыцэ ирехъу, хэти ирехъу. Ауэ уэ уадыгэу укъигъэщӏауэ, уэ адыгэбзэ умыщӏэу, адыгэбзэкӏэ щӏэныгъэ уимыӏэ нэужь, ар фӏыщӏэ хъуӏым, сыт хэт и бзэкӏэ ар умыщӏэу щытми. Уэ уи бзэкӏэ щӏэныгъэ уимыӏыж нэужь, уи бзэкӏэ щӏэныгъэм ухэмыт нэужь, уи бзэкӏэ дунейр къомыгъэщӏым, уи бзэкӏэ дунейр йумыгъэкӏуэкӏым, гъащӏэ къомыгъэщӏ нэужь, а гъащӏэ къэбгъэщӏым а уи бзэмкӏэ ухэмыт нэужь, къэбгъэщӏыр адыгэ гъащӏэкъым, къэбгъэщӏыр зы гъащӏэ гуэрщ, ауэ сытми пщӏыхьэпӏэ ухэту. Зыгуэрым и гъащӏэм ухэту. Лъэпкъ дунейр Адыгэбзэра, нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэкъым лъэпкъ дунейр. Сыту жыпӏа? Адыгэбзэр нэгъуэщӏу, уэри нэгъуэщӏу сэ схужымыӏэну. Аращи, сабийхэм хуэгъэзауэ, сабийхэм къагурыӏуэн, къагурымыӏуэн. Иджыпсту ауэдэ ӏуэхугъуэрщэ, а бзэр зэрыбджри гугъущ иджыпсту, бзэр зэрырагъэджри гугъущ. Ауэ ар Балигъхэращ ауэдэ ӏуэхугъуэр зыхуэгъэзар, я сабийм, я сабийм бзэр ӏуралъхьэныр. Уоплъыр абыми сабий дыгъэр нобэ къалъхур. Уоплъыр абыми дыщэм хуэдэщ. Ауэ бзэ щыӏурымылъым дей и гъащӏэм и щӏылъэныкъуэ гуауда хуэдэ, и дамэр гуауда хуэдэ. Дауэ зэрыадыгэнур адэкӏэ? Иужькӏэ зыгъэ зэман къащӏэжыну хуежьэ нэужьи езыхэм къагурыӏуэжу къащӏэжыну хуежьэ нэужьи, абы комплекс яӏэу къэхъун. Цӏыху ныкъуэу забжыжу, бзэ зыщӏэмрэ зымыщӏэмрэ зытемыхуэу. Ауэдэу къэхъун. Аращи, сэ си щхьэкӏэ бзэращ япэ дыдэ изгъэщри. Лъэпкъ жыпӏа иужькӏэ бзэращи, адэкӏэ а бзэм къыкӏэлъыкӏуэу хабзэ, бзыпхъэ зыгуэрхэр къыкӏэлъыкӏуэра. Бзэращ я щхьэ псоми. Бзэра нэхъыщхьэ псоми. Бзэкӏэ йумыгъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэр, бзэкӏэ къомыгъэщӏ гъащӏэр адыгэ гъащӏэми, адыгэ гъащӏэ къэзыгъэщӏын Тхьэм псори дищӏ. Жиӏэ, Тхьэм уигъэпсэу, Руслан. Куэд пщӏэным ухуриджэу куэдрэ апхуэдэ гукъыдэж уиӏэу Тхьэм куэдрэ уигъэлажьэ. Псэу Тхьэр арэзы къыпхухъу. Сурэт цӏыхум я пащхьэ иплъхьэм уасэшхуэ куэд щӏащ зэрыхуащӏыр. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди нэтыныр и кӏэм зэрынэсар вжызоӏэри, нобэ дызихьэщӏар Урысей Федерацэм и сурэтыщӏхэм я академием и член-корреспондент Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ сурэтыщӏ Црым Руслан. Сэ абыкӏэ сэлам гуапэ фызохыж, гуфӏэгъуэкӏэ дяпэкӏи куэдрэ Тхьэм дызыхуигъазэ мис мыхуэдэу цӏыху гъэщӏэгъуэнхэр ди хьэщӏэу, ахэм драхьэщӏэу. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ.